Get set. Go! Wakan mo, Day. Hilain mo. Hila. Hila. Hindi, wag lahat. Ay, ano ba yan? Yung box lang. Box Hindi nga pa pala lang. nabuksan eh. Pwede na. Sige. Yan. Meet them. Som Geburtstag mit dem Alter. This is wie mit Wie alt bist du einem jetzt? guten Wein. Uiuiui. Man wird nicht, Weinen. man wird nicht alle Sachen besser. Eh. Wala daw, habang daw nag-iedad, meron daw Tingnan tayong mo. wine. Ano yan? Hindi nakikita. Ah. Hala! Ay! Pasilip ko sa'yo na eh. Oh my goodness! Ate, salamat ate. Wala ano ba? Love blessings mo daw. Oo, may blessing wala. Oy. Yan guys, binigyan siya ni Sobrang, Ate sobrang, Maricel grabe. ng Uy, ang ganda ng ano ko gift. ha. Gift from Hala. Ate Maricel. Happy New Year. Uy, alam nyo, ang bless ko talaga this year, Happy New promise. Year. Mga, ang dami ko. Alam mo Happy yung New blessing ko to, Year. ang blessing ko this year is I have people around me that are Eh, love